Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Orang yang paling dekat hari kiamat dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling banyak bersolawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inna awwalan nas bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya salatan. Sesungguhnya umatku yang paling dekat denganku pada hari kiamat kelak, aktsaruhum alayya salatan, adalah mereka yang paling banyak bersolawat kepada aku. Allah bersolawat kepada baginda Rasul. Para malaikat bersolawat kepada baginda Rasul. Dan kita sebagai orang yang beriman diperintahkan untuk bersolawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersolawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, berikanlah salawat dan salam atas baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Para ulama tafsir menjelaskan ayat ini, apa makna Allah bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mereka menjelaskan salawat Allah kepada baginda Rasul maknanya adalah rahmat. Ar-rahmatu. Allah memberikan rahmat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga para malaikat bersolawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam maknanya adalah al-istighfar. Para malaikat memintakan ampun kepada Allah untuk baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian orang-orang beriman juga bersolawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maknanya adalah doa. Orang-orang beriman berdoa kepada Allah untuk baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Doa itu tidak kembali kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Doa itu tidak akan meninggikan derajat Rasul sallallahu alaihi wasallam di hadapan Allah. Tapi salawat yang disampaikan oleh orang yang beriman akan meninggikan derajat orang-orang yang beriman yang bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akan dijelaskan di dalam riwayat bahwa orang yang bersolawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam akan mendapatkan doa para malaikat. Malaikat maksum dzunub. Malaikat itu tidak mempunyai dosa, tidak punya salah. Artinya malaikat itu ketika diperintahkan, diciptakan untuk bersujud oleh Allah Subhanahu wa taala, dari diciptakannya sujud sampai hari kiamat. Artinya para malaikat itu tidak mungkin mempunyai dosa. Itu yang akan memberikan doa kepada orang-orang yang bersolawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang dinukil oleh Sayyid Abdullah Al-Jaddani di dalam kitab Fathul Alam. Ya Rasulullah, ja'ani Jibril alaihi salatu wassalam. Suatu ketika malaikat Jibril alaihi salam datang kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa kata malaikat Jibril menyampaikan kepada Rasul? Ya Rasulullah, man shalla alaika sallat alaihi al-malaikah. Wahai Rasulullah, siapa yang bersolawat kepadamu, sallat alaihi al-malaikah, para malaikat akan bersolawat kepadamu, ya. Kepada orang yang bersolawat kepada baginda Rasul. Orang yang bersolawat kepadamu ya Rasulullah, sallat alaihi al-malaikah, akan didoakan oleh para malaikat. Bagaimana orang-orang yang mendapatkan doa para malaikat? Man sallat alaihi al-malaikah kana min ahli jannati. Orang-orang yang diberikan doa, disolawatkan oleh para malaikat, kana min ahli jannati, pasti akan diberikan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah kedudukan anugerah yang diberikan Allah kepada orang-orang yang bersolawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salah satu kelebihan solawat dibandingkan amal-amal kita yang lain adalah solawat, bagaimanapun cara kita membacanya, sekalipun ada nilai sendiri gurau di dalam solawat itu, tapi itu adalah solawat pasti Allah terima.
berbeda dengan amal-amal kita yang lain. Ketika sedekah misalnya, ketika sedekah itu diinfakkan dengan ada niat riya atau dengan bukan lillahi ta'ala, maka Allah akan menolak atau mardudkan sedekah yang kita keluarkan. Berbeda dengan sholawat, sekalipun sholawat itu dibaca dengan ada niat riya, Allah tetap menerima sholawat yang kita baca. Sebagaimana di dalam syair ulama, adimus salata ala nabi Muhammad faqabuluha hatman bighairi taraddudi, a'maluna bainal qabuli wa raddiha illa salata ala nabi Muhammad. Sering-seringlah bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Faqabuluha hatman bighairi taraddudi, karena salawat yang kita panjatkan kepada baginda Rasul pasti diterima bighairi taraddudi, tanpa ada kebimbangan. Amaluna bainal qabuli wa raddiha, berbeda dengan amal-amal kita yang lain seperti sedekah, seperti salat. Jika dilakukan dengan riya maka akan mardud. Karena amal selain salawat bainal qabuli wa raddiha bisa Allah terima dan bisa Allah tidak terima. Illa salat ala Nabi Muhammad, kecuali bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Thumma assalamu